Biana Brjansdóttirimik toqutsisimasutut pasisat sapaatip akunnerini marlunni tigummigallarneqareerlutik aappaa sapaatip akunnerini marlunni suli tigummigallarneqartussanngorpoq. Aappaali ullumi iperagaavoq. Sisamanngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Islandimi pisut aallarniutigissavagut. Biana Brjansdóttirimik toqutsisimasutut pasisaalluni ineeqqami kisimiitinneqarluni parnaarussivimmi sapaatip akunnerni marlunni tigummigallarneqareerluni pulaananormi inuttaq ataaseq Islandip politiiviniit ullumi iperagaavoq. Pasisap aappaata Island neqimassinnaanngorpaa. Islandimi eqqartuussisumut sassartinneqarluni nassuiaamminik nassuiaaqareermat iperarneqarpoq. Iperagaanini nuannaarutigaa iperagaasup eqqartuussissuserisutut illersuisua Örn Elvarsson KNR-imut ullumi oqarpoq. Pineqartup tigummigallagaanerata sivitsorneqarnissaanik politiit eqqartuussisumut piumasaqarniaratik aalajangertut Reykjavikimi politiit KNR-imut ullumi nalunaaruteqarput. Iperagaasorli suliami suli pasisaasoq Reykjavikip politiivinit ilisimatitsissutigineqarpoq. Iperagaasullu suli pasisaanera nalinginnaasuunngitsoq illersuisoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Tigummigallarunnaarlugu Islandimit aallarsinnaatippaat, suliarli taama nakkutigineqartigitillugu tigummigallagaajunnaaraluarluni suli pasisatut inissisimanera nalinginnaasuunngilaq, Örn Elvarsson oqarpoq. Pulaananormi inuttat marluk Biana Brjansdóttirip tammarnerata kingorna Islandip politiivinit januaarip 18-ianni tigusarineqarput tigummigallagaalerlutillu. Toqutsisutut pasisaasut politiinit kingorna nalunaarutigineqarpoq. Iperagaasullu tigummigallarneqarnermi nalaani pisumi pinngitsuunini oqaatigiuarsimagaa illersuisup oqaatigaa. Suliallu naammassipallannissaa illersuisup maanna kissaatigiinnalerpaa. Neriuutigisinnaasarput tassaavoq suliaq naammassineqarluni inerneqarluarnissaa, taamaalilluni pineqartoq pasineqarunnaassammat, Örn Elvarsson KNR-imut oqarpoq. Pasisap aappaa iperagaagaluartoq aappaata tiggumigallagaanera ullunik 14-inik sivitsorneqarpoq. Þyrlu Landhelgisgæslunnar. Tigummigallagaanerup sivitsorneqarnissaa Islandimi politiinit piumasarineqareersorlu eqqartuussisumiit ullumi aalajangerneqarpoq. Pisumi pasisat siullermik sisamaasimagaluartut maanna Biana Brjansdóttirimik toqutsisimasutut aammalu ikiaroornartumik hashimik 20 kiilomik nunatsinnut eqqusseriarsimasutut pasisaq ataasiinnanngorpoq. Pasisap killisiorneqartarneratigut suliamilu misissuereernermi kingorna Biana Brjansdóttirip toqutaanera qanoq pisimanersoq pillugu politiit takorluuilluarsinnaalereerput. Pasisaq parnaarussivimmi ineeqqami kisimiitinneqarluni februaarip 16-iata tungaanut tigummigallarneqassaaq, sulili pinngitsuunerarpoq. Pasisap illersuisuata tigummigallagaanerup sivitsorneqarnera Islandimi eqqartuussiviit qullersaannut suliareqatassanngorlugu ingerlateqqippaa. Tamannalu sapaatip akunnerata tulliani aalajangiiffigineqassaaq. Islandimi piffissami kingullermi pisut annertuumik nutaarsiassaqartitsivinniit innuttaasunillu malinnaavigineqarput. Tamanna aamma Naalakkersuisuniit qanimut malinnaavigineqarpoq. Uani tassa nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi pisut qanimut malinnaavigineqarput. Toqqaannartumik Islandimi oqartussanut attaveqarpugut taamaasilluta pisut tusagassiutit aqqutiginagit malinnaaffiugut. Pisoq nunatta avataani taamatullu kunngeqarfiup avataani pivoq. Pisorli marloqiusamik inissisimavoq. Tassa toqutsisoqarsimaneranik pasilliisoqarpoq. Taamatullu ikiaroornartumik 20 kiilomik anngiortumik angallammi nassaartoqarneranik suliaq ingerlanneqarluni. Uani siullermik kalaallit kilisaataataat nunami allami suliamut ilungersunartumut akuuvoq, suliaq marluk toqutsinermut taavalu ikiaroornartumik tunngasumik suliaqartoqarluni, taamaattumik suliaq assigiinngitsunik imaqarpoq, pinngitsoornata aamma malinnaaffigisariaqakkatsinnik. Taamaakkaluartoq pisoq nunatta Islandillu akornanni attaveqatigiinnermut innarliinavianngitsoq nunanut allanut naalakkersuisup oqaatigaa. Naatsorsuutiginngilara qanorluunniit suliaq inerneqassagaluarpat attaveqaatitsineq taanna kalluissasoq akerlianik suliap takutippaa qanoq qanimut suleqatigiinnissatta annertusaaffigineqarnissaa taanna pisariaqartigisoq, taamaattumik ilinniarfigivarput assigiinngitsorpassuartigut. Pisoq alianaqisoq oqaluttuarisaanermi nutaajunerusumi annerpaat ilagaat. Taamaasilluni pisoq ilinniarfittut aamma isigineqarpoq. Upalungaarsimanerup tungaatigut minnerunngitsumillu attaveqaatit pitsaasuunissaannik takutitsivoq qanoq pisariaqartitsisoqartiginersoq, taamaattumik ilinniarferujussuuvoq suliaq. Nú um miðjan dag tilkynnti áhöfn þyrlu Landhelgisgæslunnar. Suliaq suli naammassinngilaq. Taamaasilluni siumungaaq qanoq iliortoqarsinnaanissaa suli aalajangiivigineqarsimanngilaq. Isumaqarpunga aamma una ataqqisariaqartoq Islandimi oqartussat unnerluussisut eqqartuussiviillu suliamut naammaginartumik taanna naammassinneqqaarnissaa utaqqimaartariaqaripput, taavalu apeqqutit tamakku tikinneqallaqqaarumaarput suliaq inerneqariarpat. Birna Brjánsdóttir eqqissivissaminut aqagu ilineqassaaq, ilisinissarlu pissaaq Islandip nalunaaqutaa naapertorlugu pingasunut. Ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunnermi Norgemi Kvitzervatn Fjeldstorimi aaqqissuunneqartumi kalaallit arlalinnik ujaminnapput. Sisimiuni SSP-mi ujakkaartartut qulit pissartanngorniuteqataapput. Maannamullu katillugit 11-inik kuultinnassimallutik, qulingiluanik sølvinnallutik, sisamanillu bronzinnallutik. NSB Nuummeersut marluk pissartanngorniuteqataasut kuultinnapput sølvinnallutillu. Unammersuarnerit pingasut naammassereerput marlulli amigaataallutik. Pissartanngorniunneq arfininngorpat naammassineqassaaq. Arctic Umiaq Linep pisortarisimasaa Jette Larsen Illuut A/S-imi pisortanngorpoq. Inissiaatileqatigiiffik Illuut A/S Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq februaarip ulluisa 15-ianiit pisortaaffigilissavaa. Inissiaatileqatigiiffik tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Jette Larsen A/S-inip siulersuisuini ukiuni tallimani siulittaasuuvoq. Illuut A/S-imilu pisortanngornini pissutigalugu inissiaatileqatigiiffimmi siulittaasutut tunuarpoq. Nuummi meeqqat 15-iniit qaammatillit affaannaat mæslingimut, savarnermut qimmeralannermullu akiuussutissamik kapineqarsimannginnerat mæslinginik nappaalasoqalersinnaanissaa nakorsamiit ernumagineqarpoq. Meeqqat 15 sinnerlugit qaammatillit affaat akiuussutissamik kapineqarsimanngitsut Nuummi Dronning Ingridip Nappeqqissaaviata misissuinermini paasivaa. Tassa imaappoq meeqqat 178-it marluk angullugit ukiullit affaat akiuussutissamik kapineqarsimanngillat. Nuummilu meeqqat 15 sinnerlugit qaammatillit affaasa akiuussutissamik kapineqarsimannginnerat mæslingimik nappaalasoqalersinnaaneranik kinguneqarsinnaanera nakorsap ernummatigaa. Meeraq akiuussutissamik kapitinnermini anniaraluaqisoq. Tassa, tassa. Pikku. Inuunermini iluaqutiginiartussaavaa. Siunissamut nappaatinut tunillatsinnginnissaa pinerullugu kapitinneq pingaartitaq. Meeqqalli kapitikkiartortannginnerat sumik peqquteqarnersoq nakorsap nassuiaatissaqartippaa. Altså, vi er overbevist om, at det er ren forglemmelse fra forældrenes side af. Qularutiginiarput angajoqqaat tungaaniit puiguinerusoq. Ilimangaarpummi amerlanerpaat meeqqatik ajunngitsunik kissaakkaat. Taassumalu ilagaa meeqqat akiuussutissamik kapineqarnissaat. Overskueligt med vaccinerne. Mæslingimik nappaalasoqassanngippat taava innuttaasut 95 procentii akiuussutissamik kapineqarsimanissaat pisariaqarpoq. Meeqqallu kapitikkiartortussat affaasa kapineqarsimannginnerat kingunerloratarsinnaanera nakorsap ernummatigaa. Ja, det vi frygter, det er jo, at man så kan få en lille mæslingeepidemi her i Nuuk. Nuummi mæslingimik annikinnerusumik nappaalasoqarnissaa ernummatigaarput. Mæslingi nunarsuarmi suli nungutinneqanngilaq. Tamanna amerlasuut kapitinnissamut periarfissaqannginnerannik peqquteqarpoq, taamaammallu Asiami Europami taamatullu Danmarkimi mæslingertoqartarpoq. Tassa, tassa. Tassa, det var det, pikkori. Mæslingi virusiuvoq tuniluuttoq. Mæslingimik napparsimaneq meeqqat nappaataanni navianarnerpaajusutut oqaatigineqartarpoq. Ullut sisamat missaanni kissarneqartitsisarpoq toqqusaarlunnertullu aamma misigisimatitsisarluni. Nuummi akiuussutissamik kapitinnissamut allagartaq angajoqqaanut tunniunneqartartoq 2015-imi tunniunneqartarunnaarpoq. Tunniunneqartarunnaarneralu meeqqat akiuussutissamik kapineqanngitsoornerannut peqqutaasorineqanngilaq. Taamaattumik. Og det vi meget gerne vil, det er at, at når det er sådan, vi har vaccineret, og vi har fået registreret vaccinen på den dato, hvor den er givet, at forældrene får et udbredt voksenimmunitet, der får oversygdom, og der er en risiko for, at fosteret tager skade. Og det kan være, at det ikke kommer sig i samme grad. Eqqaasinneqartalernissarlu iluaqutaassaaq. Mikisuutillimmi avatangiisiminnit nalaatsornerinnakkut maanna taamaallaat eqqaasinneqartarput. Eqqaasinneqaraangama eqqaama tassa bestilliniapallattarpoq. Taakku kisianni uunga angajullermut puigortoornikuugakkit bestillipallannikuuvunga nangeqqitillugillu bestillertik. Nuummi peqqinnissaqarfiuffissamik inimiinnertaqanngitsumik akiuussutissamik kapisinissaq siunertaralugu arfininngorpat ammassaaq. Rumæniami innuttaasut naalakkersuisut isoralugit sumiiffinni arlalinni akerliussutsimik pingasunngormat takutitserrapput. Rumæniami akilersillutik peqquserlussimasut 330.000 koruunit ataallugit peqquserlussimappata isumakkeerfigineqassasut Rumæniami naalakkersuisut peqqussuteqarput. Tamannalu innuttaasunit akerliuffigineqarpoq. Innuttaasut 200.000-it 300.000-illu missaanniittut akerliussutsimik takutitsipput. Rumæniami illoqarfiit pingaarnersaanni akerliussutsimik takutitsisut peqqussutip tunuartinneqarnissaa noqqaassutigaat. Neriuutituaraara ukua pinerlussimasut ullut qulit ingerlanerini silattussasut peqqussullu iluanngitsoq atorunnaarsissagaat. Naalagaaffittuummi inuiattullu innarlerpaatigut siunissaq taamaattoq meerartatsinnut ingerlateqqikkusunngilarput. Suna tamaat angullugu pinerlussimasut parnaarussivimmiiginnarnissaat sulissutiginiarpara. Rumæniami Inatsisartunut ilaasortat borgmesterillu arlallit akilersillutik peqquserlussimasut peqqussutip atuutilernerani isumakkeerfigineqartussanngortut Reuters allappoq. Rumæniami naalakkersuisut aalajangernerat EU-p ataatsimiititaliarsuanit aamma isornartorsiorneqarpoq. Chilemi ikuallannersuaqarpoq. Chilellu oqaluttuarisaanerani aatsaat taama nuna annertutigisoq ikuallassimasoq AP allappoq. Orpippassuit, uumasuutit illoqarfiillu tamakkiisut ikuallagussaassimapput. Nunalu 366.000 hektaritut annertutigisoq januar 15-ianniit massakkumut ikuallassimasoq Chilemi pisortat ilisimatitsipput. Nunap innuttai, sakkutuut aamma nunanit allanit ikiuiartortut 20.000-it qamisaanermi ikiutaasut AP allappoq. Nunatsinnut uterluta nanorsiortut saariartigit. Nanoq una takoqqilaarsinnaasarput Qeqertarsuup illoqarfiani ippassaq unnukkut angalaartoq naammattoorneqarpoq. Ullumilu Qeqertarsuup ungasinngisaani qatanngutigiit nannupput. Ataguli nanoq Qeqertarsuarmi pingasunngormat angalaartoq qanimut takoqqilaariartigu. Qeqertarsuup illoqarfiata iluani nannuttoqarnera qaqutigoorpoq. Nannuttoqartarnera qaqutigoorpoq. Innuttaasullu ernumasimasut nannuttoq oqaluttuarpoq. Nanoq ippassaq unnukkut takuneqartoq unnuaq ujaarineqarsimagaluarpoq nassaarineqarnanili. Aqaguanili tassa ullaaq illoqarfiup ungasinngisaani nukariit Lars Peter Mølgaard aamma John Mølgaard nanoq 2,18 meterisut takissusilik aallaallugu pisarivaat. Lars Peter Mølgaard Darfi tallimanngormat aamma nannuppoq, taamaalillunilu inuunermini tallimanik massakkumut nannussimavoq. Ullumilu Qeqertarsuup Saannguani nannunni ima oqaluttuaraa. Angerlarsimaffinni qinngullugu takugakku annanoq ullaarli qinnguttuaruma ilimasuttorujuullunga. Tamaallunga takuleriasaarakku imaaniissimagunarami sikumut qaqisimasoq. Marlullu taallaavarput. Uanga sikumillunga nukara nunamilluni qeqertaasami. Pisaareerlugu timmut aallaratta uniarlugu. Illup eqqaanut inuit katersuussimasut. Poorivinaasut. Atuartullu. Nuannequtaapput aasiit. Ilanngutassiaq naggasiutissarput alutornarluinnartoq tikeriartigu. Nunatsinnut takornariat takornariaqarfinnut Ilulissanut allanullu takornariartartut tusartuarparput. Qaanaamili issinnersuanut kaperlanneranullu takornariartut tusakulannginnerugunarparput. Takornarialli tyskit ukua marluk issersuaq kaperlallu misigerusullugu Qaanaamut takornariarput, sooq avannaarsuarmukarsimanersut takusaqarfigilaariartigu. Sila peqqarniittumik issinnerpaaffiata nalaani taarnerpaaffiatalu nalaani takornariat misigisassarsiorlutik januaarip 19-ianni Qaanaamut tikipput. We also wanted to experience Greenland in the winter time. Kalaallit Nunaat ukiuunerani misigerusullugu aamma seqernup nueqqaarnera iluliarsuit arsaarnerillu takorusullugit maanngarpugut. Kiisalu Kalaallit Nunaat aasaaneraniit allaanerusumik misigerusullugu ukiukkut takornariarpugut. Qaanaaq upernariartornerani takornariarfigineqarnerpaasarmat issinnerpaaffiata nalaani Qaanaarmiut tikeraartoqarnertik ippigivaat. Takornarialli Kalaallit Nunaat issinnerpaaffiani tikeraarusussimavaat. Yeah, but it's an adventure. It's something new and we haven't done that before. Inuunitsinni misigisassarsiorluta angalavugut, uagutsinnut nutaajuvoq, taamaaliornikuunngisaannarpugullu. Aamma Kalaallit Nunaanni inuilaarsuaq misigerusullugu maanngarpugut. Takornariat ilaqutaasa Tysklandimiit ernumalaartarsimapput. They think it's unusual and everyone was telling us that it's dark and we wouldn't see that much. Ilisarisimasatta angalanerput nalinginnaanngissoraat. Kikkullu tamarmik oqaluttuuppaatigut taartuinnarmukaleratta takusaqarpallaarnavianngitsugut. Ilaquttama silamik nalunaarutit malinnaavigiuarpaat ajunnginnersugullu paasiniartarluta. Sila uagullu ernumagilaarsimagunarpaat. Today we were fishing. Takornariat Tysklandimeersut Air Greenlandip nittartagaa alakkarnerani takusimavaat Qaanaamut timmisartumik apuunneqarsinnaallutik. Taamaammallu Qaanaaq takornariarfigissallugu aalajangiuppaat. We went hiking to the glacier. Pisulluta sermeq iigartartoq takusarparput. Aamma piniartoq ortoq ilagalugu sikumut aalisariarpugut. Kiisalu illoqarfik misigisassarsiorfiginiarlugu unnuk kulturisioqataavugut. Yes. Qaanaami unnuisarfiutillip ukiuunerani kaperlaap nalaani takornariaqartarnera aatsaat nalaappaa. Qaqutigoortorujussuupput, aatsaavissuaq tikeraarpugut ukiut kaperlannaata nalaani. Upernaakkuunerusarami tikittartut maanga. Unnuisarfiutillip kaperlannerata nalaani siunissami takornariat misigisassarsiortalernissaat neriuuteqarfigaa. Tassami kaperlattarnerat takoqqunaraluaqaaq aamma ulluunnuartaartaratta maani kaperlaata nalaani. Soqutiginartorujussuugaluarpoq takornarianik tamaanga takornariassallugu. Nunatta avannaarpia issikkunavippoq, nunattalu sinnerani sila qanoq issitsigissanersoq, silassamik ilimasaarummi tassuugunnguaq takusinnaavat, unnussiorluarisi.